Ju ju bekkunore, ekka gom no lager do. Ekko manuttun gel hebatte, ekko ekkan jinis hine hoda hobatte record gorongotte ai. Te siyan olode oi je hoyek din age Rangamatte je Roots Festival olo. Mane siyot jeinei arekjone olode hi uguredi bele penon tangeyon. Balokkani olo, se poredi hi hi gollak. Te mane mui ekka siyen ekka gada gadi gorong do. Te ekka digine ekka otte ekka hiju bagabagi gora jogai. Te ekke siyot je Roots jinissan age, Roots Festival, mane ama ui puroni mane okke saran pebatte je iyan gora oye, siyeni olode Ingreji namodi. Mane oi ekke posani jik guri hon ai, mane huro era no hon ai, huro no hon ai, chicken honne ekke, mane chicken hana oide ai ekke. Te se poredi je manuccho uguredi penon tanganan, mane je video bo uguredi penon tanganan ene je nana babotte hoda olo, mane banana olo. Te siyani olode Bangladi elo. Te ekke arokko chicken hana ar olode je siyanore ene je bojong oye na gom oye siyan ene je hoda hona je video bo ecche Bangladi. Mane siyani do je roots-tun olode bare jeni ai, mane juri purini ai, sarottun juri purini olode ai. Mane olode ei roots-o bare jenei roots ninei hoda hona, sekke oyede ai. Te jai hok, mo roots ninei siyan hi ok na noi, siyan ninei noi. Mo iyan olode oi je uguredi penon dinei bele tej peno, mane modde bele mile penon durile ba hiye bajile tej kome, ayu home, siyen dinei hoda hobatte ai. Mane ama Changmaun ai, mane unnoyon hobor no pem, ama Changmaun etto olo jolo ekkan jinis pele bana hoda honne. Mane aga gora hissu no janai motto mone hoide ai. Te jinissan olode ajole hi ayu home, se home, ale siyan hi oi nahi? Mane siyan honne honna hoi jiye, siyan ene manye ebo puri agon. Indi bele tara bele adunik obar san, aro siyaniyo bichej jan. Te ekke adunik olode hoide, mane Bangladesh jiyan hoi je ami bottomane hono ekko manuj ba somaj jekke olode ta puron hiju, puron hiju bichej jiyanir honode hi, mane hoda oi scientific hono iye nei ai, mane provement nei. Siyeni fele dinei te jekke olode reality, mane bortomane hi soler, mane logically te hoda hobo, mane fele obo, se puron jinissan fele dinei jekke logically solibo, sibere olode adunik, mane Ingrejidi modern ai. Te ekke, te penon bajile bele ayu home, tej home, oggo manuj dine rede mod hei, ganja hei, suru guri guri, bojong ham guri guri thebo. Te sibere hi honodin ayu baribo ni? Penonot toledi jok ar no jok, penon bajok ar no bajok, seni noi de hodani. Te arekkan penono bajile bele ayu home. Accha, ami jekke ma pedottun nigili, pulledi mabo amare loi dide horot. Mabo do penon pini tai sekke. Te se poredi penonno jiyama puji de, sigon tate jiyama e bajile, e se bajile. Te sekkettun duri do hale amar ayu homer, tej homer. Hodo gele ai. Jadi jadi muribar hoda. Te se poredi aro ei je ma dagi jittu ma ele ba oi jigun adamot jan, je oi hi hon, biyol biji, jiyama jarot jele olode penono hucchut guri olode jiyama ton bat togi anon. Te sekke siyani do ami hei. Siyot do ayu homi jalloi. Te se poredi aro ei je mane ami je bhat hei, ei sei hei, siyani do penonot baji baji do iye goron. Sol, dhan, igun hi penonot no baji nai? Siyan do okke ha jai, bajana do duro hoda. Siyani do okke ha jai. Te siyani do aro ayu homibar hoda. Te arekkan, te buro ole bele, mane je siyan ai, mane dangor ole jodi oide oi ki, te jebe nege muge do gum jan, te uggo morode jekke ta mokkoloi gum jai, te sekke hi mane ek somare tha nai, te sekke hi ei ta mokko penonan hi ta hi no baje nai, sekke do sekke olode ta nitto ayu homi jalloi, sekke do jadi jadi muribar hoda. Mane iyani bicche janni ai ebo ama Changmaune. Mane maje moddhe ajayo eje iyani indi nei. Te ikke eje ei type olode balokkani bicche olode ebo ama Jummo-une bicche jan. Te ikke dinot Ekkani jinis, jiyani degide hono scientifically hono proof nei. Accha, arekkan, mane Buddho dhormo bicche jan, kormobad bicche jan, hintu iyani do Buddho do hoi jede, hamor maddhome bole Brahmon oi, hamor maddhome gorib oi. Te ekke aggo ham no jeyuri hene tar tej baribo? Ham gorile geni ole sibe na tej bari do. Te ekke ei je ei type bicchechani jodi ebo jodi mane buro buri mane manujune jodi ebo bicchechani jodi mileunore te sabi dibar sanne oi, te ikke ama mane ama Jummo mileun je lega pora sigodon, lega pora sigodonne do hi agot hi bul tul bicche jene je olode fele dinei nuo guri ami hikkere olode nuo jibonan olode hi dege pari, sei pari, siyani na guribatte, budolibatte. Jemon agedi bele hi Budore bicche jedak, jemon olode Bonobhante ene ekke Budore iye no donai, iye hoi, dali no donai, ekke olode daru han, dhormo goron. Mane siyan, mane hodo jala kusanskar, jodi mui iyebo hobar no sangor, kusanskar poriborton no mane. Te lega pora sigone do se kusanskarottun olode hi baire jebatte. Te ama Jummo mileunore jodi ami jodi ikkiri jodi segele, te mane ikkiri jodi sabi di di jinisani jodi siyanittun jodi nigili no parle, te tara hi honodin Jummo morot lobak ni. Ui tara do lobakke Bangal, Bangali dagi. Jodio tara iyan, tararo bohut hiju age, hobor no penei, mone robakke siyani gom, ek murottun ek murot bole ojol deger. Te ami jodi iyanittun jodi ebo nigili no pari, te hi obo ai? Te ekke arekkan hoda, buro buri ebele hi hon? Te muiyo do ekdin buro, mui ikke side gorongor. Je milebo, je morotto ikke side gorot, iyani bele bul jinis. Te teyo do ekdin buro obo. Te sekke hi ta hodani thik obo na no obo? Te jekke side gorer. Sekke do ami reference di pari bele. Ei buro buri une hodon iyani thik noi. Mane iyani aji bara de pinonot iye bajile bele ei se otoso mane ami je burgi guri, milebo je burgi buni, sekke do pinonot baje. Ei je gadode, jemon sorat jiune gadon, jibe ekke ure sorat gade, uguredi sibe pinon no doi, te toledi manuccho hi no gade. Te siyani hi je no baje, je baranode hi pinonot no baje. Mane, ini olode ayo home tej gore. Mane, bijenyo je ai, mane, Changma une etto je, ini manye jodi Bangalune, mane, onno manye jodi bujo noi, ene jodi uggo gom, sikkito manye, mane, bujiye manye jodi ani bujo noi, mane, amare Changmanore uju aji bakke ai. Ei type logic in hodani. Te ikkere jodi ami thei di oi, sebakke ekke ama ikkere do bekkun modern sinde goron, uju gom gom scientific sinde goron. Ikkere dile, ikkere do ama Jummo mileun, Jummo morottunore noi lobak ai. Ikkere jodi ami jodi jinissan jodi sabi dide bole bole iye guri dide. Already do Facebook-ot hoijone lega legi gotton e jinissani mane sebatte. Mane e type, stereotype jinissanittun sidenittun, sindenittun amattun nigili jana goroj age ai. Mane yani hi ajole mane bichino je ekkan hoda pinon bajile bele, tej home, ei sei home. Otoso nitto ade jade ei sei gotte gotte ami hodo jibon amar pinon. Uyede sittun duri olode pinonot baji baji dangor oi jai. Hi aro tej. Ham dam no gurinei. Already boi tale hi tej baribo nahi? Ui ai, gel dile comments-ot diyo.